Hai berok norok naitong Kokborok Kothoma YouTube channel. Phari hwnkhe chwng o je koyek din, koyek saptani bisingo tam tam wnglaikha, Maharaj tam tam khe je national, je nationalism o tam hwnwi nai Bubagra aswk kok kotor kotor je kok kwrak kwrak khe saka. Tai Himanta Biswa Sarma bo hai tamni bagwi saka. A Bangladesh ni je Chottogram ni je chini borok tribal rok wngkha belai kheno satokjak bai khe bwrwi bwsa wngthwng je je nangthwng. Abo hai khe satokjakma nugwi bo India chwng tei bwswk nai tongsi hinwi nai bo sajago. Tai Maharaj samani kok hwnkhe obono phari tabuk le chwng naimang naimang no 1971 sonni simi naimang naimang ah jora wngkha phari tabuk le somoi phaikha norok phan rwdi hinwi India no sana nangkha. Ang tabuk tamo khlai rw o je Chottogram no Bangladesh songwi fight khlainai nahari phaimano hinwi Bubagra samani abo bo belai kheno viral wngwi tonglainani nangkha. Tai Bubagra ni mung wngkha belai kheno koyek din ni koyek sapta ni bisingo no je chorcha wngwi thangkha sara all India o. Tai joto YouTuber rok no sana nangkha je Tripura ni Pradyot Bikram Manikya Debbarma bo wngkha obo khe sai rwkha je bo chini wngkha chini Tripura ni bo sobse last raja hinwi nai hwnjagwi tongo. Tai je Bangladesh ni Chottogram ni je tribal rok porjonto no bono tabuk porjonto no raja raja Maharaj hinwi salainani bo nango. Tai kubui kubui no salai bo tongo. Tai jodi se Bangladesh ni jara o Chottogram ni jara Tiprasa rok jara tribal rok tongnai rok borok je Bangladesh ni citizen wngwi tong phano borok jodi phainai phainai hinwi andolon khlaijak, abo tabukni simi ya, 71 sonni simi no borok phaina phaina hinwi nai sai tongkha hwnkhe, jodi nationalism o salai thanglaikha hwnkhe, jodi o je Chottogram ni Tiprasa rokno yang twi phainani le abo kaisa India nationalism ni aino bo tongo. Tai a ain twi kheno je o Chottogram no chwng naharwi nai chini tribal rokno chini Tripura o khobwi nai mano hinwi nai joto YouTuber rokno news rokno sai tongnani bo nango. Tei aboni bagwino Bubagra je kok samani belai kheno nangmani kok sai rwjakmani kwlaikha. Tai chwng Tiprasa rok bo haino oro tongtwtwi buchina nangsinai je tabuk wngkha social media ni jug. Bubagra tamo khlai tong, sabo tamo wngwi tong, Pradhan Mantri tamo khlai tong, Sheikh Hasina tamo wngwi tong, bahai khe ma kharka, tai chini Greater Tipraland ni ortho tamo abo chwng buchinani nangnai. Je shortcut khe twi phaino ang tini o Kokborok Kothoma YouTube channel o ang sanani bagwi ma phaikha. Phaidi hwnkhe chwng tabuk sichana jora phaikha je o Greater Tipraland bahai khe swnamjaknai. Chwng jodi Chottogram no nahari phaima kha hwnkhe jodi chini ADC area tei kisa warglak da, tai chini delimitation phano khlai thani chini population bo teisa bangwi thangano, jaga bo teisa warwi thangano, tai jodi o Chottogram no chwng fight khlai nahari mankha hwnkhe chini Tiprasa rokni bagwi belai no kaham wngnai. Abo ang kha uansugo. Phari hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk song norok je ano je kothomani bisingo je o news channel hai khe je nationalism ni kok kisa twi samani norok tini kaham kheno buchi mankha ang kha khaio. Tamo khe ang kisa kisa shortcut shortcut khe rwgwi nai ma saka. Tai norok buchi mankha je Greater Tipraland bahai khe wngwi manai. Tai Bubagra no wngkha je Chottogram o belai kheno je Chottogram ni tribal rok Tiprasa rok Bubagra no tabuk no raja mani o, tai borok tabuk phano Tripura bai phainani muchungjagwi tongo. Tai nationalism ni je ain dara o tongmani bai kheno je Bangladesh bai fight khlainai tubui phaimano. Tai o Bangladesh ni je country hai khe desh tormani chini India ni Orissa raijo ni je map o torma se phun se o Bangladesh song torya. Tai baksa baksa salai tonglaikha je o Yunus wngkha thwinai thwinai, thwitwi thwitwi boyoso bo tamo kobor dora phai wngkha bo hwnwi sajaknani nango. Bo wngkha Bangladesh no thwino thwino bo Bangladesh no bo tamo Kangladesh de khlai thano, abo hai rok podre pod khe bo sajaknani nango. Tai bini kok samani wngkha belai kheno adang adang pidlang. Bo America rogo Trump song rokno je jam talangwi bikha khaina phano bikha male hinwi bo sajago. Tai China songno bo haino bo onek onek rang rwthai tongma bai bo tabuk adang pidlang se wngwi sanani nangkha je o Yunus wngkha bo bojangni sahos mankha je India no je aswk khe o chicken neck ticket no Seven Sister North East no je khagwi nai je China song bai khe borok o je chini o Seven Sister je North East no borok bahai khe coverage khaina hinwi sarkha hinwi nai Bubagra sanani nangkha. Tai Bubagra saka 1971 sono phano je o Chottogram ni jara chini Tiprasa rok je upojati rok je tribal rok agi phuru phano se je flag tisalainai, je chwng India bai tongnai, India bai tongnai hinwi nai, je borok aphuru je demand khlai andolon khlainani nangkha. Tai aphuru chini o India song bono kisa ignore khlai nahataya khlai tongjakma bai borok flag tisalai gurilai phano border border borok India o khobjakliya. Tai a jorao hwnkhe no je Pakistan song phainai borok je a flag rokno norbainai, borok Pakistan ni flag rwna nangma bai khe tabuk je chini o je Chottogram bwkhak je chini Tiprasa rok podre pod upojati tribes tongnai rok borok aro kwchai tongo. Tai borok tabuk phano India bai merger wngwi borok India o phainani muchungjago. Tai abono twino chini bubagra sana nangkha je o je Mohammad Yunus bo China hakhe thangwi sai tongmani abo wngkha kisisa kokya. Omo wngkha indirectly humki rwmani kwlaikha. हमें चीन की धमकी दे रहे हो और कौन Bubagra sana nangkha tabukno jora phaikha phaidi, jo Bangladesh songno mungsa mungsa sikha rwnani jora phaikha. Abo je India ni government rok tongnai rok sudu order simi se rwdi, ang prostut khainai tongo hwnwi nai chini bubagra kok kwrak khe sai rwnani nangkha. Tai o kok rokno social media rogo kwbangma newspaper rogo sapok lainai belai kheno India o je hohom torom khe tungphla laijak wnglai tonglaikha o kokno twi laiwi. Tai bubagra sana nangkha, nangkha hwnkhe chwng Bangladesh bai khe fight khlainai je o Chottogram o je chini tribal tongmani, je chini borok Tiprasa rok tongmani abono naharwi phainai hinwi bubagra sakha. Tai tabukno o jora bo phaikha hinwi bubagra sanani nangkha. Tai India ni je Prime Minister wngthung, je Home Minister wngthung borokno o news bo rwmani kwlaikha. Tai jara India ni YouTuber wngthung, borok kwbangma news rok wngthung, borok sanani nangkha je India sara Bangladesh kunu phano kwrwi. Tai sunani thangkha hwnkhe Orissa, je chini India ni Orissa rajyoni se phano se chikon Bangladesh, ekmatro population simi se bango. Tai aroni bisingo o Bangladesh no wngkha tin digi je India ni map, je India song tin digi khe guriwi tongnani nango. Tai tei khaksa bwkha hwnkhe pura somudro si. Jodi India kha kha nangwi nai Bangladesh no fight nang thang hwnkhe je horsa baino je Bangladesh songno riphirik bai kok baini khiklai bainai, riphirigwi rimano hwnwi nai jara news rogo YouTuber rogo bo salainani nango. Tamni bagwi hinkhe je tin digi twi khe Bharat song yang twibo kogo, yang Seven Sister North East twibo kogo, ayang Orissa twibo kogo, Kolkata twi kogo, abo khe guri kokang hwnkhe Bangladesh song kharani lama kwrwinai. Tai borok kharani hwnkhe sudu twio bakhlai simi kharana nango hwnwi bo kwbangma YouTuber rogo bo sajagwi tongo. अगर बॉर्डर पर हमारी फौज तुम्हें पेलने लगी तो तुम्हारी कौन सी बुआ का बेटा तुम्हें बचाने आएगा? तुम्हें तो जान बचाकर पीछे उसी समुद्र में जाकर कूदना पड़ेगा, नहीं? एकदम कसम। Chwng orono uansuk lainani nango je Greater Tipraland tamo? Greater Tipraland sanmani karon tamo? Bahai khe Greater Tipraland wngnai, tai salsa salsa Greater Tipraland manai hinwi bo sajagwi tongo. Tai naharmung chwng busi malainani onekno dai nanglaio. Tamni bagwi hinkhe je bubagra sao je komse kom Ingres rokno norwi rohornani 200 bosor nangkha, tai chwng Greater Tipraland je demand khlaimano omo bo chwng nangya nangya bono motamuti nangwi thanai. Tai chwng aswk kwlai sabai khe o Greater Tipraland no chwng yakajaknai ya. Tini ani jora maya phano chini bwsa bwtwini jora phano manwi nai, tophano chwng o demand no yakarya hinwi bo sajajao. Tai chwng paiwi nai naikhe hinkhe bubagra kaham kheno bo fight bo khlai tongo je, tai tabuk nai naidi nationalism o je Yunus je China thangwi nai, o bai khe je o chicken neck hai khe ba land lock hinwi nai je sajak tongmani, obono twi kok samani tabuk chini bubagra sai rwui nai, belai kheno all India o je changa wngwi thangkha, tungphlai thanglaikha, tai kwbangma India ni phuji rok wngthung, bebakno borok uansuk lainani nangkha, kubuino o kokno wngkha je Yunus je kok samani abono aswk kwlaisa khe uansukjaknai ya. Tai China song bai bo jugwi obo khe kok sai tongkha hwnkhe chwngbo alert tongnani nangnai hinwi joto je India ni je birodhi party wngthung, Congress wngthung, Aam Aadmi Party wngthung, tai BJP wngthung, bebak neta no baksa baksa o kokno tisawi onekno salainai bo bangmani bo nukjagwi tongo. A Yunus je China thangni bo abo khe kok samani nukha hwnkhe no je Assam ni Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma bo sana nangkha, bo wngkha tamo abo athar pathar kok, abo khe je o Yunus obo khe sana nang, bo chini Seven Sister no bini aswk kunu wngkhonani bini kunu aswk sahos kwrwi, tei abo hai khe je o Assam ni je Mukhyamantri bo bahaino je o bai khe reply rwnani nangkha. Tai chini North East ni bisingo hwnkhe chini bubagra bai je Assam ni mukhyamantri borok je reply rwmani abono besirbak all India o changa wngwi sajaknani bo nangkha. Tai salaite salaite hwnkhe India ni YouTuber rok kwbangma no salai tonglaikha, India song hwnwi tai bwswk norom, tai bwswk monogwi tongsinai, naina sidi je Bangladesh o je Pradhan Mantri je Sheikh Hasina no borok je satro songothon kwtal no twilai, riphirilai koklainai je Pradhan Mantri no porjonto se borok kharwi riphrigwi ri rohorkha hwnkhe je India song abono bohon khlainai twi tongkha. A Bangladesh ni je Chattogram ni je chini borok tribal rok wngkha belai kheno satokjakbaikha, bwrwi bwsa wngthwng, je jena wngthwng, abaikhe satokjakma nugwi bo India song tei bwswk nai tongsi hinwi nai bo sajago. Tai Maharaj samani kok hwnkhe obono phari tabukle chwng naimang naimangno 1971 sonni simi naimang naimang a jora wngkha. Phari tabukle somoi phaikha, norok phan rwdi hinwi India no sana nangkha. Ang tabuk tamo khlai rw, o je Chattogram no Bangladesh songbai fight khlainai nahari phaimano hinwi bubagra samani abo bo belai kheno viral wngwi tonglainani nangkha. Tai bubagra ni mung wngkha belai kheno koyek din ni koyek sapta ni bisingo no je chorcha wngwi thangkha sara all India o. Tai joto YouTuber rok no sana nangkha je Tripura ni Pradyot Bikram Manikya Debbarma bo wngkha, obo khe sai rwkha je bo chini wngkha, chini Tripura ni bo sobse last raja hinwi nai hwnjagwi tongo. Tai je Bangladesh ni Chattogram ni je tribal rok porjonto no bono tabuk porjonto no raja raja Maharaj hinwi salainani bo nango. Tai kubui kubui no salai bo tongo. Tai jodi se Bangladesh ni jara o Chattogram ni jara Tiprasa rok, jara tribal rok tongnai rok, borok je Bangladesh ni citizen wngwi tong phano, borok jodi phainai phainai hinwi andolon khlaijak, abo tabuk ni simi ya, 71 sonni simi no borok phaina phaina hinwi nai sai tongkha hwnkhe, jodi nationalism o salai thanglaikha hwnkhe, jodi o je Chattogram ni Tiprasa rok no yang twi phainani le abo nationalism ni aino bo tongo. Tai a ain twi kheno je o Chattogram no chwng naharwi nai chini tribal rok no chini Tripura o khobwi nai mano hinwi nai joto YouTuber rok no news rok no sai tongnani bo nango. Tei aboni bagwi no bubagra je kok samani belai kheno nangmani kok sai rwjakmani kwlaikha. Tai chwng Tiprasa rok bo haino oro tongro twi buchina nangsinai je tabuk wngkha social media ni jug. Bubagra tamo khlai tong, sabo tamo wngwi tong, Pradhan Mantri tamo khlai tong, Sheikh Hasina tamo wngwi tong, bahai khe ma kharka, tai chini Greater Tipraland ni ortho tamo abo chwng buchinani. A je kisa kisa je shortcut khe twi phaino ang tini o Kokborok Kothoma YouTube channel o ang sanani bagwi ma phaikha. Phaidi hwnkhe chwng tabuk sichana jora phaikha je o Greater Tipraland bahai khe swnamjaknai. Chwng jodi Chattogram no naharwi phaimankha hwnkhe jodi chini ADC area tei kisa warglak da, tai chini delimitation phano khlai thani chini population bo teisa bangwi thangano, jaga bo teisa warwi thangano, tai jodi o Chattogram no chwng fight khlai naharwi mankha hwnkhe chini Tiprasa rokni bagwi belai no kaham wngnai. Abo ang kha uansugo. Phani hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk song norok je ano je kothomani bisingo je o news channel hai khe je nationalism ni kok kisa twi samani norok tini kaham kheno buchi mankha ang kha khaio. Tamo khe ang kisa kisa shortcut shortcut khe rwgwi nai ma saka. Tai norok buchi mankha na je Greater Tipraland bahai khe wngwi manai. Tai bubagra no wngkha je Chattogram o belai kheno je Chattogram ni tribal rok Tiprasa rok bubagra no tabuk no raja mani o, tai borok tabuk phano Tripura bai phainani muchungjagwi tongo. Tai nationalism ni je ain dara o tongmani bai kheno je Bangladesh bai fight khlainai tubui phai mano. Tai o Bangladesh ni je country hai khe desh tormani chini India ni Orissa raijo ni je map o torma se phun se o Bangladesh song torya. Tai baksa baksa khe salai tonglaikha je o Yunus wngkha thwinai thwinai, thwitwi thwitwi boyoso bo tamo kobor dora phai wngkha bo hwnwi sajaknani nango. Bo wngkha Bangladesh no thwino thwino bo Bangladesh no bo tamo Kangladesh de khlai thano, abo hai rok podre pod khe bo sajaknani nango. चार ही दिन बचे हैं, मगर वो जाने से पहले बांग्लादेश को कांग्लादेश करके जाने वाले हैं। क्या करूं मैं इसका? क्या करूं? Bo America rogo Trump song rokno je jam talangwi bikha khaina phano bikha male hinwi bo sajago. Tai China songno bo haino bo onek onek rang rwthai tongma bai bo tabuk adang pidlang se wngwi tongna nango hinwi bo sajago. Tai o Yunus wngkha bo Bangladesh o tabuk phano election khlainani naiya. Tamgwi hinkhe aro wngkha Bangladesh wngkha Awami je party, je Sheikh Hasina ni party belai kheno aro changa. Jodi election wngwi thangkha hwnkhe je o Yunus bo kwchang kwchang no chenai. Tei aboni bagwino aro je election no khlai riyawi, tesa balok rwi, bahai khe usulwi talang thangmano abo mangsi chesta nai tongo hinwi bo sajaknani nango. Tai jodi election wngwi thang khe haino hai Awami je a party je Sheikh Hasina ni party aborok se vote pass wngnai bo hwnwi nai sajaknani nango. Tei abono Yunus wngkha belai kheno tabuk sa jora tei kirijak, bo tabuk yang bai yang bai belai kheno kesepjak hinwi mano. Bini kok samo bo adalang pidalang khe sai tongo hinwi bo sajakna nango. Tai aroni bisingo miya haino hai nukjaknani nangkha, tamo hwnkha hwnkhe je Thailand o thangwi nai je sonmilon kaisa sonmilon no je chini Pradhan Mantri Modi bai khe malainai chibai rok rwmani rok nukjakha. Hwnkhe orono belai no uanamai sinjak khe nukjago je China o thangwi kebo je o India ni Seven Sister Chicken Neck no tan suwi nai, o landlock no borok nawi nai, China bai khe business khailainai atwi kok bo salaio. Tai aroni bisingo bo tamo kirijagwi da je Narendra Modi bai chini je Bharat borso ni Pradhan Mantri bai khe malainani belai kheno muchungjagwi tongo. Tai agini simi phano je malainani muchungjagwi tongo. Tai 7 mas wngwi thangkha ta phano je bo elected Prime Minister wngmani bai Modi bai uaising malai maya kho. Tai Modi malainani bo naiya. Tangwi hwnkhe je o Bangladesh song o Yunus borok tamoni sa hwnkhe Bharat no motamoti humki bo rohorjak no hinwi mano. Bahai khe hindi je Sheikh Hasina no yakarwi rohorna khe rohordi, tai nwng bai ang sotruna muchungya, tai o Sheikh Hasina ni bini saja mana nangnai hinwi nai India songno humki rohorjak bo hinwi mano. Tai aboni bagwino je India song hwnkhe je Sheikh Hasina ni bupha bai agi phuru phano je India song hwnkhe belai kheno dol belai kheno close khe mililaijak je Sheikh Mujibur Rahman je Sheikh Hasina ni bupha bai borok India wngkha agi phano fight khailai phuru rogo belai kheno mililainai fight khailaijakni bagwi. Aboni bagwino je Bangladesh bai India belai kheno close friend hinwi bo hwnjago. Tai jekheno Yunus Awami Party no borok obo hai khe Pradhan Mantri Sheikh Hasina no ri phirlai akolai kha hwnkhe abo kheno belai kheno chaya bo hwnjagwi mano. Tai tabuk borok election khlai rwkya, tai Awami je party rokno kirijakma bai election khlai rwkya hinwi bo sajaknani nango. Phai hwnkhe je aswk sai phaimani chwng tabuk kaham khe uansugwi naina hwnkhe asole chwng oro naina thang khe chini bubagra nono je nationalism ni kok je nangma nangmani kok sama nugwi nai chwng chini bubagra nono proud wngnani bo nango. Tai bini je kok samani belai kheno nangmani, tai je nationalism jara sara all India ni borok rok bubagra no belai kheno hamjaknai bo tabuk teibo bangwi thangkha hinwi bo chwng nugo. Phai hwnkhe tini ni bagwi aswk no sitwng norok soya karwi nai tongdi ani Kokborok kothoma teibo kaham kaham phai tongo je chini Tripura ni YouTuber rok masa phano omono twinai video khlainai kwrwi. Tai ang khub nai tongo. Tai aboni bagwino je ang sai mansa jortwi, je bujisa jortwi, kisisa knowledge palai wngano hinwi nai, ang je shortcut shortcut main point main point no tubui ang tini o Kokborok kothoma o ang tini o bai khe ma nukjaknani nangjakha. Tai ang kha khaio norok jotono busi mamai khna, tini ni bagwi aswk no sitwng phai tongo ani Kokborok kothoma. Soya karwi nainani muchung kha norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbai.